J'ai une idée, dit Petit Malin. Il faut relier les deux planètes par un tunnel, une sorte de grand accordéon. Toutes les consonnes libérées rejoindront Alpha par ce gros tuyau. Bonne idée, dit Cosmopollux. Allons-y. Petit Malin et Cosmopollux survolent la planète des bêtas. Cosmopollux a emporté le tunnel avec lui. Hurrah, hurrah s'écrient Petit Malin et Cosmopollux après avoir réussi à poser le tunnel entre les deux planètes. Petit Malin et Cosmopollux reviennent sur Alpha et entrent dans le tunnel pour se rendre sur Bêta. Arrivés au bout du tunnel, ils aperçoivent Furiosa qui cherche à leur barrer le passage en ricanant. Petit Malin braque sur elle le talisman et la sorcière tombe à nouveau en poussière. Il se passe alors quelque chose d'étonnant. Les bêtas sont complètement terrorisés. On entend une mélodie mélancolique qui s'élève de plus en plus fort. Soudain, un monstre apparaît en haut de l'échelle qui conduit à l'entrée du tunnel. Un monstre! J'ai peur! Crie Petit Malin en prenant son talisman dans ses mains, prêt à le braquer sur le monstre. Non! Ne te sers pas du talisman, malheureux! Le monstre est un ami! S'écrie Cosmopollux en arrêtant à temps le bras de Petit Malin. Je vais dire les mots magiques qui vont souffler le monstre vers Alpha. Marionnette, magique, mange, mandarine, merci, récite-t-il. Le monstre est aspiré par le tunnel et arrive directement dans les bras de la fée sur Alpha. Monsieur A et Madame I s'approchent en chantonnant et entourent leur monstre, leur ami. Sur Bêta, Petit Malin et Cosmopollux entendent tout d'un coup un sifflement strident. C'est le serpent qui est sorti de son trou. Il a mordu plusieurs bêtas qui se sont endormis d'un coup. Singe, savant, surveille, souris, sortez, récite à nouveau Cosmopollux. À son tour, le serpent est aspiré par le tunnel. Hé, Petit Malin, tu as vu le robinet qui vient crie Cosmopollux. Qu'est-ce qu'il a, celui-là, de faire toujours demande Petit Malin. Il est fâché parce qu'il est bouché, il râle, répond Cosmopollux. Un brusque bruit d'eau qui jaillit en faisant zzzz domine tout d'un coup le vacarme. Regarde Cosmopollux, le joyeux jet d'eau, s'écrie Petit Malin. Oh, le spectacle! Tous ces bêtas en train de faire glou-glou et de boire la tasse. Tu as vu le robinet, le jet d'eau? Pas bête, ils ont pris un radeau. Hé, par ici les amis, faites-moi une place, crie Petit Malin. Attention, Petit Malin, le chat, crie tout d'un coup Cosmopollux. Ouf, je l'ai eu d'un poil. Dis-moi, petit chat, commence par dire Petit Malin, immédiatement interrompu par le chat qui fait chut, chut, chut. Comme il aime le silence, ce chat, constate Cosmopollux. L'eau monte de plus en plus. Il faut rapidement évacuer le robinet, le jet d'eau et le chat sur Alpha, dit Cosmopollux en prononçant rapidement la formule magique. Rivière, radeau, rescapé, revoir, au revoir. Jeu, joueur, joyeux, jeune, jaillir. Chaton, chuchote, chanson, chasser. Le robinet, le jet d'eau et le chat sont aspirés par le tunnel. Oh, le curieux animal qui marche sur la tête. Tu entends comme les bêtas se moquent de lui? Qu'est-ce que c'est? Demande Petit Malin. C'est une limace avec une longue langue qui fait le poirier, répond Cosmopollux en parlant lentement. Il faut que je fasse vite si je veux la mettre à l'abri de ces idiots. Long, lent, libre. Libérée, la limace disparaît dans le tunnel. Brusquement, c'est la panique. Les bêtas ne savent plus que faire. C'est que le vent violent est aussi sorti de son trou en tourbillonnant de plus en plus fort.
Un énorme nez enrhumé n'arrange pas les choses en éternuant sans arrêt, sans parler de Zibulus, drôle d'insecte zébré qui vole en zigzag. C'est la pagaille avec ce vent, ce nez et ce Zibulus qui sortent tous en même temps, bousculant tout sur leur passage, dit Cosmopollux affolé. Essayons de calmer les choses. Vie, vérité, victoire, naissance, nouveau, neige, zigoto, zigzag, Zibulus, récite Cosmopollux en bégayant un peu. Tout s'apaise, les grognements cessent. Soudain, Furiosa arrive, folle de rage. Pomtidio, dit-elle au bêta, vous n'êtes même pas capable de garder ces petits alphas de rien du tout. Entre-temps, les dernières consonnes prisonnières sur bêta, le vent, le nez et le Zibulus débarquent tranquillement sur alpha, accueillis dans la joie générale. Mais où sont donc les autres consonnes, s'inquiète la fée, je ne les vois pas. Au même moment, de nouveaux arrivants surgissent de toutes parts. On aperçoit une toupie qui tourne et un cornichon qui fait le clown. Ils sont suivis de près par un perroquet qui parle et une dame avec un gros derrière. Et pas une quille qui questionne, une botte bien bavarde. Ah, vous voilà enfin, chère consonne, s'écrie la fée gaiement. Ainsi vous avez pu échapper à Furiosa et vous cacher sur Alpha. Tout est bien qui finit bien. À nouveau réunis, les petits alphas commencent à faire la fête. On aperçoit au loin la fusée qui revient. Cosmopollux, assis derrière Petit Malin, lève les bras au ciel en signe de victoire. Pour une fête, quelle fête! Quand Petit Malin arrive, les alphas le soulèvent de terre et le portent en triomphe. Puis Petit Malin danse le sirtaki avec Madame I et son cousin, Monsieur Y. Enfin, il galope à toute vitesse avec Mademoiselle U. Tout d'un coup, Petit Malin s'immobilise, stupéfait par ce qu'il voit. Incroyable mais vrai, les petits alphas ont perdu leur déguisement et apparaissent nus, comme dans toute leur beauté et leur simplicité. Oui, les alphas te remercient, tu les as sauvés, dit la fée à Petit Malin émerveillé. Regarde ce qu'ils écrivent pour toi. Comme ils sont gentils, je ne les oublierai jamais. Ils sont mes amis pour toujours. Dis-moi, Cosmopollux, on peut tout dire avec des voyelles et des consonnes? Tout, des choses les plus simples aux choses les plus difficiles. Sans les lettres, personne n'aurait de mémoire, répond Cosmopollux. Chic! Alors je vais tout de suite à l'école pour pouvoir lire tout ce que les petits alphas écrivent, déclare joyeusement Petit Malin.